Национальная телерадиокомпания Чувашии, Школа иностранных языков «Язык для успеха» при поддержке Мининформполитики Чувашии представляют. О, салам, хӗрсем. Курма хавас. Мӗнле пурӑнаттӑр? Аван. О, салам, салам, салам. Мӗнле пурӑнатӑр? Салам, каччӑсем. Мӗнле пурӑнатӑр? Эсӗр ӑҫтан? Эсӗр вӗренместӗр пулмалла. А, маттур. Хавас сире курма пурсӑра та. Апла пулсан пуҫлар. Халӗ эпир Шупашкарӑн ятарлӑ палли умӗнче. Унӑн ячӗ нуль ҫухрӑм. Ҫак паллӑ тӗлӗнчен Раҫҫейри ытти хуласене ҫитмешкӗн миҫе ҫухрӑм пулнине пӗлме пулать. Вӑт тӗслӗхрен эсир хӗвел тухӑҫнелле каясшӑн. Унта Владивосток хули вырнаҫнӑ. Владивостока ҫитмешкӗн 5695 ҫухрӑм. Акӑ тепӗр хула. Вӑл Казань. А чӑвашла мӗнле пулать-ха? Хусан. Хусан. Маттур. Хусана ҫитмешкӗн 206 ҫухрӑм. Акӑ эсир хӗвеланӑҫне каясшӑн. Унта Мускав вырнаҫнӑ. Мускава ҫитме 675 ҫухрӑм. Эсир кӑҫал каннӑ-и? Каннӑ паллах. Каннӑ, тинӗс хӗрринче пулнӑ-и? Пулнӑ. Пулнӑ. Кам пулман, кайса курма пултаратӑр. Акӑ кӑнтӑрта Сочи вырнаҫнӑ. Унта ҫитмешкӗн 2012 ҫухрӑм. Ҫав шутрах эсир ҫурҫӗре те кайма пултаратӑр. Акӑ Сыктывкар хулине тӗслӗхрен. Унта ҫитмешкӗн 857 ҫухрӑм. Ҫак паллӑ ҫирӗммӗш ӗмӗртех пулнӑ. Анчах та Атӑла пӳлнӗ пирки ҫак паллӑна урӑх ҫӗре куҫарнӑ. Вӑл вара Шупашкарти тӗп почта умӗнче пулнӑ. 2004 ҫулта вара ӑна каялла тавӑрнӑ, ҫӗнӗрен уҫнӑ. Халь вӑл хӑйӗн вырӑнӗнчех вырнаҫнӑ. Кунпа эпир вӗҫлерӗмӗр. Ыйту пур-и? А тӗп почта ӑҫта вырнаҫнӑ вара хулара? Тӗп почта Шупашкарӑн тӗп проспектӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл Ленин проспекчӗ ятлӑ. Ӑнланмалла. Эпир Шупашкар варринче вырнаҫнӑ. Сӑмах май, Шупашкара хӑҫан никӗсленӗ, кам пӗлет? 1469 ҫулта. Маттур. Ку питӗ тӗрӗс хурав. Халӗ эпӗ сире тепӗр кӑсӑклӑ вырӑна йыхравлатӑп. Пӑхӑр-ха ҫак еннелле. Сирӗн умӑрта авалхи грексен сӑваплӑ вырӑнне аса илтерекен ҫурт. Вӑл Чӑваш патшалӑх академипе драма театрӗ. Ҫак театр камӑн ячӗпе хисепленсе тӑрать-ха? Константин Иванов. Маттур. Кам вӑл Константин Васильевич Иванов? Вӑл поэт-и? Паллах, поэт. Нарспи поэма авторӗ. Акӑ эсир Константин Васильевич Иванова халалланӑ палӑк курма пултаратӑр. Сирӗн умӑрта Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академипе драма театрӗ. Ӑна пуҫарса яраканӗ Иаким Степанович Максимов-Кошкинский. 1918 ҫулта Хусанта Чӑваш театрӗ йӗркеленет. Ӑна йӗркелекенӗ, эпӗ каларӑм ӗнтӗ, Иаким Степанович Максимов-Кошкинский. 1920 ҫулта Чӑваш автономиллӗ облаҫ йӗркеленет. Ҫавна йӗркеленӗ хыҫҫӑн Чӑваш театрӗ Шупашкара куҫса килет. 20-мӗш ҫултанпа ӗнтӗ ҫак театр ӗҫлет. Ҫак театртан паллӑ ҫынсем тухнӑ. Тӗслӗхрен, Петр Осипов, драматург. Ҫав шутрах вӑл врач та, Шупашкарти пӗрремӗш больница пуҫлӑхӗ те пулнӑ, лайӑх тухтӑр пулнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак театр никӗслевҫисем чӑваш кино йӗркелекенҫисем. Яким Степанович Максим Кошкинский пӗрремӗш чӑваш фильмӗ ӳкерет. Унӑн мӑшӑрӗ Тани Юн пӗрремӗш чӑваш кино актриси. Енчен те эсӗр чӑваш театрӗнче пулман пулсассӑн, кашни кунах 18 сехет те 30 минутра ҫак театра килсе Эпӗ сана унта куртӑм. Спектакле курман. Ӑҫта куртӑн? Чӑваш драмтеатрӗнче. Тимлӗрех. Константин Васильевич Иванов ҫинчен эсӗр пӗлетӗр пулӗ. Ҫапла вӗт? Пӗлетӗп. Ҫав тери Ҫапла. пултаруллӑ поэт. Пӗлетӗр-и, 17 ҫулта вӑл Нарспи поэмӑна ҫырнӑ. Кам вунҫиччӗр ҫакӑнта? Пур-и вунҫиччӗрисем? Вунҫиччӗрисем ҫук. 19 пур. 19. 19-та эсӗр Нарспи поэм пек хайлав ҫырни? Ҫырман-ха. Константин Васильевич Иванов ҫырма пултарнӑ. 100 ҫул ытла иртнӗ пулсассӑн та ҫак поэма тӑрӑх кашни кун тавлашусем иртеҫҫӗ. Тӗпчевҫӗсем кашни кун тавлашаҫҫӗ. Мӗнле поэм вӑл? Ҫав тери ҫӑмӑллӑн вуланать, ҫав тери интереслӗ. Шел пулин те, талантлӑ ҫынсен ӗмӗрӗ ҫав тери кӗске. Вӑл 25 ҫул кӑна пурӑннӑ. Халӗ ӗнтӗ малалла кайӑпӑр. Ҫакӑнталла пӑхӑр-ха. Сылтӑм енче чӑвашран тухнӑ чи паллӑ сутуҫӑ пурӑннӑ. Унӑн ҫурчӗ. Вӑл Прокопий Ефремов. Тепӗр майлӑ ӑна Ехрем хуҫа теҫҫӗ. Вӑл Шупашкар валли ҫав тери нумай тунӑ. Меценат пулнӑ. Вӑл ҫук ҫынсем валли тӗрлӗ ҫуртсем уҫнӑ. Хулари библиотека тытса тӑнӑ. Хулана хӑт кӗртнӗ. Питӗ нумай ҫынна пулӑшнӑ. Ун ҫуртӗнче халӗ Чӑваш наци музейӗ вырнаҫнӑ. Ҫав тери пуян музей. Эпӗ халӗ сире тепӗр кӑсӑклӑ палӑкпа паллаштарасшӑн. Сирӗн умӑрта ман шутпа тӗнчере пӗрре кӑна тӗл пулакан палӑк. Вӑл чӑваш тӗррине халалланӑ. Ҫак палӑка чӑваш тӗррине халалланӑ. Эсир куракан паллӑсем пӗтӗмпех чӑваш тӗрринче тӗл пулакан паллӑсем. Паллисем кӑна мар, вӗсене ӑнлантарса пани те кунта пур. Акӑ сирӗн умӑрта чӑваш тӗррине палӑртакан пӗр паллӑ, пӑлан тата кӑвакал. Вӑл чӑваш культуришӗн ҫав тери паллӑ чӗрчунсем, кайӑкпа чӗрчун. Мӗншӗн тесессӗн пӑлан иккен чӑвашсен ама йывӑҫӗ ҫумӗнче пурӑнакан чӗрчун. Вӑл сӑваплӑ. Пӑлан пулса иккен Турӑ 100 ҫине анать. Кӑвакал мӗнпе паллӑ-ха? Иккен хӑй вӑхӑтӗнче тӗнче пулман чухне кӑвакал ҫӑмартинчен ҫак 100 пулса кайнӑ. Ҫав чӑваш шухӑшлавӗ вара тӗрӗсенче палӑрать те. Питӗ кӑсӑклӑ. Халӗ эсӗр патнерех килме пултаратӑр, пӑхма пултаратӑр, тытма пултаратӑр, анчах катса ан илӗр. Килӗр кунтарах. Ҫак мӗнсене латуньран тунӑ. Латунь, ага, питӗ хитре. Ҫакӑнтарах куҫӑр-ха. Куҫӑр. Кунталла? Вот маттур. Ага. Каҫару ыйтатпӑр эпир, кая юлса. О, хӗрсем. Салам. Салам, салам. Тӑрӑр, тӑрӑр. Пирӗнпе пӗрле сӑн ӳкерӗнӗр. Фото ӳкерӗнетпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Так, селфи ӳкеретпӗр. Кам... Софья? Ӳкер-ха. Эп сан хыҫа курӑнмас. Эсир курмастӑр, анчах та эсир курӑнатӑр. Ачасем, ҫакӑнпа ӗнтӗ эпир хамӑр экскурсие вӗҫлетпӗр. Паллах, Шупашкарта курмалли ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та паянлӑха вӗҫлетпӗр. Тепре тӗл пулсассӑн хамӑр экскурсие малалла тӑсатпӑр. Тавтапуҫ. Чипер, ӑнӑҫу сире. Халӗ сӑн ӳкерӗнме пултаратӑр. Кунта, унта. Тавтапуҫ. Чипер. Чипер. Андрей, ку пушмак Саши-и? Пушмак Саши мар, чиперкке Саша. Ну, юрать. Ӑнлантӑм. Эпӗ Улине ятлӑ. Эпӗ Саша, паллашма хавас. Эпӗ Марине ятлӑ. Эпӗ Улинен юлташӗ. Эпир яланах йӗппипе ҫиппипе ҫумӑн ҫӳретпӗр. Ҫапла, питӗ кӑмӑллӑ санпа паллашма, мӗншӗн тесен питӗ нумай сан пирки илтнӗ. Чӑнах-и? Чӑнах. Эп ним те каламан. Каланӑ, каланӑ, халӗ вӑтансах кайрӗ пулӗ. Ну, мӗне, хӗрсем, каччӑсем, сирӗн экскурси мӗнле иртрӗ? Хулапа мӗнлерех паллашрӑр? Питӗ лайӑх. Питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ чӑнах та. Шупашкарта пурӑнатӑп пулсан та питӗ нумай, питӗ нумай интереслӗ япаласем пӗлтӗм. Ҫӗнни чӑнах та нумай-и? Чӑнах та, маншӑн нумай. Айдар чӑнах та питӗ интереслӗ каласа пачӗ. Шел пулин те эпир кая юлса ҫитрӗмӗр. Улине, ан кулян-ха, ман шутпа, Айдар пирӗнпе уйрӑм ҫакӑн пек экскурси тума та пултарать. Тен, хамӑр вуласа пӗлӗпӗр, тен, пире ҫак маттур та пултаруллӑ ҫамрӑксем каласа парӗҫ? Каласа паратӑр-и? Тен, Паллах. уҫӑлса килетпӗр. Сӑнӳкерчӗксем тума пулать. Шупашкар тӗлӗнмелле хитре хула пирӗн. Ҫапла апла пулсассӑн нумай кӗттерер мар, каяр? Каяр. Эсир пӗлетӗр-и ку мӗнле палӑк? Ҫывӑхрах ҫывхарсассӑн палларӑмӑр. Вара кам вӑл? Кӗтерне патшана халалласа лартнӑ палӑк. Чӑнах та, калав тӑрӑх Кӗтерне Шупашкарта пулнӑ. Анчах та... пирки илтнӗ-ха. Илтнӗ-и? Ҫапла. Аван. Шупашкарта пулнӑ чухне унӑн ури пӗрре те ҫӗр ҫине пусман. Пӗлетӗр-и? Мӗншӗн? Ма? Мӗншӗн тесессӗн вӑл утнӑ тӑрӑх пӗтӗмпе кавир сарнӑ пулнӑ. Апла пулсассӑн ӑна Шупашкар тӑрӑхӗнче хисеплесе кӗтсе илнӗ. Паллах, Кӗтерне патша пулнӑ-ҫке вӑл. Ӑна хӑйне те илтнӗ тӑрӑх Шупашкар хули питӗ килӗшнӗ. Паллах, тӗрӗс. А, кевер, кеверне, да? Кавир, кавир. Кавир, кавир сарнӑ пулнӑ. Мана сирӗнпе паллашма, сирӗнпе уҫӑлса ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Анчах ман халӗ каймалла. Темех мар ӗнтӗ, сана питӗ пысӑк тав ҫакӑн пек вӑхӑт пирӗнпе ирттернӗшӗн. Тавтапуҫ, чипер. Тепре тӗл пуличчен. Чипер. Эпӗ сана кӑштах хасӑтса илетӗп. Юрать. А эсӗ паян миҫеччен ӗҫлетӗн? Эпи? Эпӗ саккӑрччен. Сак... Юрать. А ыран ирхине? А ыран ирхине эпӗ пушӑ. А, юрать. Апла пулсан ыран вуннӑра эпӗ сана парк Николаев ыйхравлатӑм. А, Николаев паркне йыхравлатӑн. Ҫапла, уҫӑлса ҫӳреме. Юрать, эпӗ килӗшетӗп. Ман каймалла. Каҫар, чипер. Ыран вуннӑра. Юрать. Чипер. Салам, Саша. Салам, Андрей. Эпӗ пӗр вунӑ минут кая юлнӑшӑн каҫар ӗнтӗ мана. Темех мар. Эп халь кӑна килтӗм. Апла пулсан чӑнах та темех мар пуль. Эсӗ вунӑ минут каялла шӑнкӑравларӑн, анчах та манӑн май пулмарӗ хуравлама. Шӑнкӑравларӑм, чӑнах та. Эп пӗлесшӗнччӗ, ӑҫта эс ҫитрӗн? Кунта ӗнтӗ чӑвашла тата калама пулать. Эпӗ эсӗ ӑҫта ҫитнӗ пирки пӗлесшӗнччӗ. Юрать. Эсӗ чӑвашла вӗренесшӗн-ҫке? Ҫапла, калам-ха. Эпӗ сана ҫитрӗ ҫини. Эпӗ эсӗ ӑҫта ҫитнӗ пирки? Эпӗ эсӗ ӑҫта ҫитре ҫитрӗн пирки пилешӗнччӗ. Ҫитнӗ пирки. Ҫитнӗ пирки пилешӗнччӗ. Ҫавӑн пек калама пулать. Тепрехинче ҫавӑн пек калатӑн. Юрать. Тен, вара эпир кӑшт уҫӑлса ҫӳретпӗр паркра уҫӑ сывлӑш? Юрать, кайрӑмӑр. Кайрӑмӑр. Эсӗ велосипедпа ярӑнма пӗлетӗн-и? Пӗлетӗп, анчах та нумай ярӑнмастӑп. Мӗншӗн вара эсӗ ыйтатӑн? Ахаль. Эпӗ ахаль ыйтатӑп. Эпӗ ахаль сӑмахне халь вӗрентӗм. Асӑрхарӑм-ха, чӑнах та, ахаль. Маттур. Тавах. Епле илемлӗ кунта. Питӗ. Мана ӳкеретӗн-и? Эпӗ ӳкерме пӗлместӗп. Фотоаппарат ҫине ӗнтӗ. А, юрать. Эпӗ сана кӑтартатӑп. Ҫакӑнта пусатӑн та, ҫакӑнта пусмалла. Юрать. Темиҫе хут та ӳкерме пултаратӑн. Юрать. Пулчӗ. Тавтапуҫ. Аван фотосем. Тавах. Чӑвашла ку мӗн пулать? Чӑвашла ку тӗве. Шупашкарта тӗве пур-и? Эпӗ хам та тӗлӗнтӗм. Чӑнах та Шупашкарта та тӗве пур. Тӗлӗнмелле. Мӗнле пысӑк, мӗнле илемлӗ икӗ курпунлӑ. Тыттарать-ши? Гаврюша. Гаврюша ятлӑ его? Гаврюша. Ага, чӑнах та Гаврюша. Мӗнле пӑхать. Мӗнле куҫӗсем ӑслӑ. О. Ну, апат кирлӗ ӗнтӗ, паллах. Ой, хӑратӑп. Ой, тӗлӗнмелле хитре. Карӗ утрӗ. Маттур. Саша, санӑн ҫуралнӑ кун хӑҫан? Ман ҫуралнӑ кун нарӑс уйӑхӗнче. Миҫемӗшӗнче? 21-мӗшӗнче. Чӑнах-и? Чӑнах та. Иккӗленӳсем ҫук. Иккӗленӳсем мӗн пӗлтерет? Иккӗленӳ ӗнтӗ вӑл шикленӳ. Ӗненмелле паллах. Юрать, манӑн тата вӗренмелли пур. Эпӗ пӗрмаях мӗн те пулин ҫӗнни вӗренетпӗр. Мӗн чул нумайрах пӗлетпӗр, ҫавӑн чул нумайрах пӗлмелли, вӗренмелли юлать. Тӗрӗс калан, Саша. Тӗрӗс сӑмахсем. Питӗ илемлӗ, хитре. Ого. Ку вара пирӗн мӗн? Мӗнле унӑн мӑйракисем? Вӑл хӗрле кӗнекесе ҫырнӑ. Хӗрлӗ кӗнекене чӑнах та кӗртнӗ. Ӑна вӗлерме юрамасть. Вӗсем сахал юлнӑ. Кил кунта. Мӑйракисем питӗ мӑнаҫлӑ. Питӗ. Питӗ вӑйлӑ. Апат ҫиет-ха. Кил. Кил кунта. Кил. Ҫук, килесшӗн мар. Эсӗ пӗлетӗн-и чӑвашла мӗнле пулать? Тӑхта. Манса кайрӑм. Манса кайрӑм. Пӑлан пулать чӑвашла. Пӑлан. Алло, илтеп. Ага. Эпи? Хабаска пырап. Хӑҫан? А сирӗнпе кайма юрать-и? Илсе пама пулать. Ага, чипер. Кам шӑнкӑравларӗ? Улине. Кайрӑмӑр. Кайрӑмӑр. Халӗ миҫе ҫитрӗ? Халь пӑхатӑп. Пӗре ҫурӑ. Вӑхӑт мӗнле хӑвӑрт шӑвать? Манӑн халӗ юлташ патне кӗрсе тухмалла. Кайран вара ӗҫе вӗҫтермелле. Ӑнлантӑм, юрать. Эпӗ сана ӑсатса яратӑп. Юрать, ӑсатса яр. Сывлӑх сунатӑп! Здравствуйте! Сегодня с вами я, Агыш, и мы продолжаем учить чувашский язык. Итак, в этой серии у нас два основных события – экскурсии по городу с Айдаром и прогулка Андрея и Саши в парке имени Николаева. Начнем с первого, с экскурсии. Вы, наверное, обратили внимание, что Айдар вместо слова «километр» говорит «щухром». На самом деле «щухром» – это верста, но в силу привычки и сейчас очень часто называют километр «щухром». Ведь мало кто помнит, сколько это верста. Прежде всего хочется сказать, что на экскурсии очень много употребляется изофет Владивосток Хулы, город Владивосток, Чуваш Патшалах Академии драма-театре, Чувашский государственный академический драматический театр, Нарспи поэма авторе, Унан Можере, его супруг, супруга, Чуваш Терри, чувашская вышивка. С этим вроде все ясно. Сложнее, когда этот изофет приобретает падежные формы. Тинис Херри – берег моря. Тинис Херрине – на берег моря. Тинис Херинже – на берегу моря. Сыктывкар Хулы – город Сыктывкар. Сыктывкар Хулыне – в город Сыктывкар. Сыктывкар Хулынже – в городе Сыктывкар. Или вот еще. Те почта Шубашкаран те проспектинже вырначна. Главная почта, главпочта, расположен, вырначна, где? На главном проспекте, те проспектинже. Чего? Шубашкаран. Знакомое нам слово «шубашкар» здесь еще и в родительном падеже. Итак, послушайте еще раз. Те почта, Шубашкаран, те проспектинже вырначна. Уметь разбираться с изофетом значит уже понимать наполовину чувашский язык. Осталось за малым. Следующая форма, которая часто встречается в данной серии, это прошедшее неочевидное время. То есть это формы на, но, не. То есть, когда мы не видели своими глазами, но слышали, или то, что было очень давно. Даже если и видели, то, наверное, и подзабыли. Например, вырначно расположился, расположен, пулно был, была, были, ушно открыл, открыла, открыли, пуранно жил, жила, жили. Мой вам совет – пересмотрите еще раз серию и попробуйте найти и другие глаголы с этим окончанием. Следующая интересная форма, которую нельзя оставить без внимания, это с аффиксом он, энь, н. По сути, этот аффикс образует формы возвратного и страдательного залогов. Если терминология непонятна, давайте возьмем примеры. Ерге – порядок. Ергеле – приводить в порядок, организовывать. Ергелень – организовываться, основывать. А вот еще один пример. Вула – читай, читать. Вулан – читаться. Вот, послушайте. Мӗнле поэма вӑл? Ҫав тери ҫӑмӑллӑн вуланать, ҫав тери интереслӗ. Чтобы немного разбавить тему грамматики, давайте вспомним, как спросить у человека, который говорит по-чувашски. Как будет по-чувашски? Вспомнили? Точно! Чӑвашла мӗнле пулать? Казань. А чӑвашла мӗнле пулать-ха? Хузань. Хусан. Маттур. Предлагаю еще и еще раз пересмотреть экскурсию с Айдаром. Несмотря на то, что в ней наверняка много новых слов и грамматических конструкций, это будет полезно не только с точки зрения грамматики, но и с точки зрения познания города Чебоксары. Ну и завершение. Разберем несколько конструкций, которые использовали в этой серии наши главные герои Андрей и Саша. Например, вот это. Эпӗ пӗр вунӑ минут кая юлнӑшӑн каҫар ӗнтӗ мана. Темех мар. Итак, конечно же, прежде всего обращаем внимание на порядок слов. Эпӗ, я, пӗр, вунӑ минут. Примерно на 10 минут. Удивительно, но в этом контексте пӗр, то есть один, мы переводим как примерно. Кая юлнӑшӑн из-за того, что кая юл опоздать, точнее дословно остаться в конце. Кая юлнӑ опоздал, опоздала, опоздали. Знакомые нам уже конструкции на но, не. И, наконец, каҫар, прости, простить. Соберем все вместе и по-русски получается «Извини, что я опоздала минут на 10». И вот еще один коротенький диалог. Саша, санӑн ҫуралнӑ кун хӑҫан? Ман ҫуралнӑ кун нарӑс уйӑхӗнче. Миҫемӗшӗнче? 21-мӗшӗнче. Нарӑс уйӑхӗнче, феврале, точнее, в, кон- в месяце феврале. Опять изофет. Ҫуралнӑ кун, день рождения. Обратили внимание на «но» в слове «ҫуралнӑ»? Это ведь то же самое, о чем мы говорили чуть раньше, то есть день, когда родился. Затем Андрей спрашивает «Миҫемӗшӗнче», то есть какого числа? Миҫе – сколько, миҫемӗш – который по счету. И, наконец, енче – окончание формы изофета. В общем, на этом мы и закончим. Учите чувашский язык, а для того, чтобы действительно хорошо говорить, надо сначала наслушаться язык. Слушайте, читайте и смотрите наши серии. Сывӑ пулӑр!